Molo mzali, ingaba ukhangela into yokwenza nomntwana wakho eninothi nizonwabise ngelixa nisakha ubuhlobo obubhetele phakathi kwakho nomntwana wakho? Yithi ndikucebise, dlala umculo enithi niwonwabele nobabini nomntwana wakho, nizijayivele kaloku, nizinika kamnandi. Nithi apho umculo uthe cwaka khona wonke umntu athi bonke, amenxe, angashukumi. Ungacebisa kaloku mzali into yobana umntu ajayive ngawo wonke umzimba wakhe esebenzisa amalungu ahlukeneyo for ukujayiva. Xa ubona kaloku mzali ukubana umntwana uyonwabele, unganika yena ithuba lokubana akhethe ilungu lomzimba enifuna ukujayiva ngalo. Umzekelo, nithi nizawujayiva ngamadolo okanye athi umntwana nizawujayiva ngentloko. Njalo njalo ke mzali, ungayonwabela kakhulu nomntwana wakho naye angayonwabela kakhulu.